The word of the day is. Kel. Kel. Kel livru é pa mi. Kel livru é pa mi. Kel kaza branku. Kel kaza branku. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.